Sílim go bhfuil mé ag recordáil anois, tá. Right. Right. So just toisímid le ceart. Phíosa 7.5. Ok, right, sin rud beag rómhór nó bhfuil? Bhfuil sin ok? Yeah, right. So ceart phíosa 7.5. Now dúirt sé find the stationary points. Now, Gaeilge stationary points sin na pointí cónaitheacha. C-O-N-A-I-T-H-E-A-C-H, ok? So na pointí cónaitheacha sin na stationary points. Now, ainmnigh stationary points dúinn sin Sinéad. Name 3 stationary points. So you have your maximum, local max, local min, and you have your saddle point, which is your animal or saddle point, point of inflection. Okay, we go sin? No? No? Right. But anyway, so, má théann muidinne leis an chéad cheist uimhir a haon ansin anois. So, tá y cothrom le 3x i gcuart 4 plus 4x ciúbaithe minus 12x cearnaithe. Now, so chéad rud a dhéanfaidh muid leis sin, gheobhaidh muid dy dx. Ok? Right. Aoife, déan dy dx leis sin dúinn le do thoil. Lúide phíosa 4x. Right? Now, dúirt sé, find the stationary points. So, to find stationary points, cad a chaithfidh muid déanamh leis an chothromaint sin anois? Caithfidh muid í a chur cothrom le? Duine ar bith? Zero. Cuirfidh muid cothrom le zero and we solve. Ok? Now, so arís gheobhaidh tú 12x cubed plus 12x cearnaithe minus phíosa 4x cothrom le zero. Roinn achan rud ar 12x. So gheobhaidh tú x cearnaithe plus x lúide 2 cothrom le zero. So factorise. So gheobhaidh tú 12x bracket, bracket, bracket agus bracket cothrom le zero, gheobhaidh tú x fá x 1 fá 2 plus agus minus. So gheobhaidh tú x cothrom le 0, x cothrom le 1 ar x cothrom le lúide 2. So anois, sin, sin na 3 turning, sin na 3 turning point atá ag an cuar sin. Now, so cén dóigh a dtig linn anois an second derivative test a úsáid leis sin a réiteach? So cad a dhéanfaimid? So arís déanann tú d squared y dx squared. Cothrom le. Now, d squared y dx squared, Enya? Oh yes, go minic. Okay. Right, so déan dy dx do seo anois. So 3 fá 12, 36, x cearnaithe plus phíosa 4x lúide phíosa 4. So seo second derivative test anois. So dhéanann tú d squared y dx squared. Now, coinnigh cuimhne faoin an second derivative test. Má tá sé níos lú ná 0, it's a local min. Má tá sé níos mó ná 0, it's a local max. So just mínigh mar sin daoibh. Now, toisímid off ag d squared y dx squared ag x cothrom le 0. So ag x cothrom le 0, gheobhaidh tú 36 fá 0 cearnaithe plus phíosa 4 fá 0 minus phíosa 4. So tá sin cothrom le lúide phíosa 4 which tá níos lú ná 0. Ok? Now, má tá x cothrom le 0, cuirimse sin isteach sa y, caithfimid value a fháil do y, so tá y cothrom le 3 fá 0 cuart 4 plus 4 fá 0 cubed minus 12 fá 0 squared, tá sin cothrom le 0. So anois tá a fhios agam go bhfuil pointe agam, neamhní le neamhní agus tá sé, because tá sé níos lú ná 0, tá a fhios agam go bhfuil sé ina uasphointe. It's a local max. Má tá sé níos lú, it's a local max, má tá sé níos mó, it's a local min. Ok? Agus sin, that's the second derivative test. Now tá agat tástáil raibh athrú sa sign, cén slope positive or negative between that point, anois táimid ábalta d squared y dx squared a úsáid. Ok, which we call the second derivative test. Now, déan an rud céanna fá choinne x cothrom le 1 agus x cothrom le lúide 2. So arís, yeah, gabh mo leithscéal. So arís toisímid anois le x cothrom le 1. So arís gheobhaidh tú 36 fá 1 cearnaithe plus phíosa 4 fá 1 minus phíosa 4, which tá cothrom le 36 atá níos mó ná 0. Arís obair amach do luach y. So tá y cothrom le 3. fá haon i gcuarta 4 plus 4 fá haon ciúbaithe lúide 12 fá haon cearnaithe. Agus sa chodanna so gheobhaidh tú 3 plus 4 7 minus 12 gheobhaidh tú lúide 5. So anois tá an pointe againn, 1 le lúide 5, agus because tá seo níos mó ná 0 tá sé ina íosphointe. It's a minimum point. So coinnigh cuimhne má tá sé níos mó ná 0 it's a local min. Má tá sé níos lú ná 0 it's a local max. Ok? Agus tchíonn tú go bhfuil sé ina local max. Bhfuil sin, bhfuil sin chéad páirt sin agat sa, suas go dtí sin eh. Aisling. Suas go dtí sin agat. Duine den seo? Right. Ok. Now, agus sa ceann deireanach ansin x cothrom le lúide 2. Ok, so cuirim isteach x cothrom le lúide 2. So arís, gheobhaidh tú 36 fá lúide 2 cearnaithe plus 24 fá lúide 2, lúide 24, agus tá sin ag dul a bheith cothrom le. So arís, tiocfaidh le duine sin oibriú madadh. So gheobhaidh tú lúide 2 cearnaithe sin 4, 4 fá 36. Gheobhaidh tú 144 minus 48 minus 24. So gheobhaidh tú 72. So freagra, gheobhaidh tú 72. Arís, níos mó ná 0. Ok, now obair amach do y value. So tá y cothrom le 3 fá lúide 2 i gcuarta 4 plus 4 fá lúide 2 ciúbaithe lúide 12 fá lúide 2 cearnaithe. Agus tá sin cothrom le B'fhéidir an luach ag sin. So gheobhaidh tú 3 lúide 2 i gcuarta 4 sin 16. So 16 fá 3 sin 48. Lúide 4 8 32 lúide 24. Lúide 4 8 go n-uisce. Agus gheobhaidh tú lúide 32. Ok. So gheobhaidh tú lúide 32. So tá a fhios agam anois go bhfuil an pointe sin, lúide 2 le lúide 32, agus arís because tá sé níos mó ná 0, tá sé fosta ina íosphointe. Ok. Right, leagfaidh suas cé tá ábalta sketch den graf sin a tharraingt. Leis an méid eolas thug sé, leis an méid eolas atá againn anois, cé anseo atá ábalta sketch den graf a dhéanamh dúinn? Chéad rud a amharcann tú, amharc ar an chéad chothromaid y equals 3x to the power of 4. So sin power of 4. So cén dóigh a thosaímid na two arms up, two arms down, one arm up, one arm down, cén dóigh a thosaímid? Duine ar bith a d'inis tú. Ciarán? One arm up, one arm down? No. Tia? Sinéad d'inis do Tia not one arm up, one arm down. Eh? Power of 4. It's even. Má tá sé even, it's either two arms up or two arms down. Má tá sé positive, it's two arms up. If it's negative, two arms down. Bhfuil x, 3x to the power of 4 positive nó negative? Positive, so it's two arms up. So dá mbeadh agatsa sketch a tharraingt don graf sin ansin. Right? Now, amharc ar, amharc ar na pointí atá agat. Tá 0, 0 agat, tá 1 le lúide 5 agat, agus tá lúide 2 le lúide 32 agat. So sin do 3 turning point. Ok? Now, arís, do dhéanfaidh thusa sin a factoriseáil, gheobhaidh amach cá háit a raibh na x agus y, but tá a fhios agat cá bhfuil an 3 turning point. So arís, bheith ábalta sketch a tharraingt, tá beirt, ceann thíos, ceann thuas agus ceann thíos arís. So tá cineál de, it's a W-shaped curve. Two minimum points, one maximum point ag 0, 0. So arís, má tarraingt sketch do sin, just sa dóigh go dtuigeann sibh, right? Má tusa tarraingt sketch don graf, just mar seo síos. Tá mise ag tarraingt sketch den graf. Tá an chéad pointe agat, ag smaointigh ag lúide 2. Tá tú amuigh thíos ag, abair, minus 32. So tá pointe thíos anseo agat. Tá maximum point ag 0, 0 agat agus tá minimum point agat fosta ag 1 le lúide 5, half anseo. So déarfaimid lúide 5 le 1. So arís, tá mise ag tarraingt sketch de sin anois, bheith ag dul two arms up, tiompáil ansin, tiompáil ansin, tiompáil ansin, and there's your solution. Ó sin ok gan aon. So sin minimum point, minimum point, maximum point. Agus arís, so ba chóir go mbeadh sé uilig ábalta sketch a tharraingt den graf. Níl sé ag cur ceist ort anseo, but arís, ba chóir go bheith ábalta sin a dhéanamh. Just le amharc ar an equation agus leis na sonraí a thug sé duit, ba chóir duit bheith ábalta sketch a tharraingt den graf. Bhfuil sin ok ag aon duine? Right, bhfuil sé ag iarraidh triail a bhaint as ceist uimhir 3 anseo? Ok, ar bhfuil sé ag iarraidh am seo fríd triail a chéad uair? Sé ag iarraidh go, ar bhfuil sé ag iarraidh am sa dhéanamh? Amharc ar 3 chéad uair. Raghaidh mise fríd. Right. Déanfaidh mise, raghaidh mise fríd ceist a 3 chéad uair libh, cos arís. Right. Right, so ceist uimhir a 3. Cad atá ann? Find the coordinates of the local max agus local min. Right, so tá y cothrom le x móide 4 os cionn x móide 2. Ok, now, chéad rud tá mise ag dul a dhéanamh ansin, tá mé ag dul a réiteach don codán, because that way tá sé níos fusa ansin dy dx a fháil dó. So tá mise just ag dul a scríobh sin amach arís, tá y cothrom le x móide 4 bracket x plus 2 to the minus 1. Tuigeann aon duine caidé a rinne mé ansin? Thóg mé an x móide 2 suas go dtí'n top. Anois tá sé furast dy dx a fháil dó sin. So tá dy dx cothrom le 1, cos dy dx de x, sin 1, minus, cos lúide 1 fá 4, sin lúide 4, fá x plus 2 lúide 2 méadaithe fá 1. So muid ag úsáid an chain rule. An cuimhin agaibh air sin? Hopefully. Yeah. Now, arís tá sin cothrom le, so tú 1 minus 4 os cionn x móide 2 cearnaithe. So sin é críochnaithe agat. Ok, sin do dy dx. Ok. Now, cuirtear sin cothrom le. Cén dóigh a bhfaighimid na pointí do na turning points? Caithfimid sin a chur cothrom le 0. So gheobhaidh tú 1, lúide 4, os cionn x móide 2 cearnaithe, cothrom le 0. So gheobhaidh tú 1, cothrom le 4, os cionn x móide 2 cearnaithe. Bogfaidh mé sin suas. Ok, so arís, gheobhaidh tú x cearnaithe móide 4x móide 4 cothrom le 4, cos thóg muid seo aníos agus méadaigh amach na brackets. So tú fágtha le x cearnaithe móide 4x cothrom le 0. Factorize x fá x móide 4 cothrom le 0, gheobhaidh tú x cothrom le neamhní, x cothrom le lúide 4. Ok, now, sin do chéad, sin do dhá turning point. X cothrom le neamhní agus x cothrom le 4, lúide 4. Achan duine ok cá háit a bhfuil mar sin? Ceisteanna ag duine ar bith? Áine, tuigeann tú cá háit a bhfuil mar sin Ligeas? Yeah. So just ag tabhairt leat seo suas go dtí an taobh sin méadaigh amach é, so x plus 2 squared, sin x squared plus 4x plus 4, méadaithe fá 1 gheobhaidh tú an rud céanna, cothrom le 4, and then tabhair 4 trasna, tá tú ag cealú amach, tá tú fágtha le x cearnaithe plus 4x gheobhaidh tú do dhá phointe. Now, nuair atá sin agat, faigh d squared y dx squared. Cothrom le. Now arís tá tú ag fáil d squared y dx squared do seo, don 4 fá x plus 2 to the minus 2. So arís tá tú fágtha le minus 2 fá minus 4 sin 8 bracket x plus 2 i lúide 3 méadaithe fá 1. Ok. Bhfuil aon duine alright cá háit a bhfuil mar sin? So tá tú ag fáil dy dx do seo anseo. So dy dx de 1 sin 0, lúide 2 fá lúide 4 sin 8, scríobh amach rud tá brackets x plus 2 minus 2 minus 1 sin minus 3 méadaithe fá 1. So tú fágtha le seo. Ok, so thig liom sin anois a scríobh, tá sin cothrom le 8 os cionn x plus 2 ciúbaithe. Bhéarfaidh muid an minus 3 back síos faoin líne. Ok, agus sin d squared y dx squared. Now, tá muid ag cuartú d squared y dx squared nuair atá x cothrom le 0. So sin an chéad pointe atá againn anseo, x cothrom le 0. So arís, cuir isteach 0, so gheobhaidh tú 8 os cionn neamhní plus 2, so sin 2 ciúbaithe thuas cothrom le 8 os cionn 8 thuas cothrom le 1. Tá níos mó ná neamhní. Now, arís obair amach do y value. So tá y cothrom le x, sin 0, móide 4 os cionn neamhní plus 2 thuas cothrom le 2. So arís, your coordinates, tá tú ag fáil neamhní le 2 agus tá seo, cén pointe atá ann? Níos mó ná 0? Íosphointe ná uasphointe? Íosphointe. Tá seo ina íosphointe. Local min. Ok? Darna ceann. Arís, obair amach anois x codarsnacht lúide 4. So arís, gheobhaidh tú 8 os cionn lúide 4 plus 2 sin lúide 2 ciúbaithe thuas i codarsnacht 8 os cionn lúide 8 thuas i codarsnacht lúide 1, which atá níos lú ná 0. So arís, obair amach y codarsnacht lúide 4 plus 4 os cionn lúide 2 thuas i codarsnacht lúide 6. Ok, so gheobhaimid na coordinates lúide 4 le lúide 6 agus arís tá sin ina uasphointe because tá sé níos lú ná 0. Dhéanann sin ciall daoibh anois? Does that make sense? Achan duine ok leis sin? Tá cead agaibh labhairt liom? Yeah, bhfuil sibh ok leis sin? Right. Right, triailigí 1, 5, 7 agus 9. So 5, 7, 9, 11, 13 agus 15. So 5, 7, 9, 11 agus brú mé record. Right, so chéad rud faoi dy, dtuigeann tú tiocfaidh an x squared suas le fáil réitigh don codán, so it's x to the minus 2. Now, so dy dx, codarsnacht, dy dx de x sin 1 minus lúide 2 fá 8 sin 8 x to the minus 3 méadaithe fá dy dx den rud atá sa bracket sin 1, dy dx of x is 1. So freagra, gheobhaidh tú 1 minus 8 os cionn x cubed. So tabhair an x to the minus 3 back síos faoin líne. Tuigeann tú sin? Right, sin an chéad páirt, right? Now, arís cuir sin anois codarsnacht 0. Cuireann tú dy dx codarsnacht 0 to find local max, local min. Ok? Now, so arís, gheobhaidh tú 1 minus 8 os cionn x cubed codarsnacht 0. So gheobhaidh tú 1 codarsnacht 8 os cionn x cubed, x cubed codarsnacht 8, so tá x codarsnacht cubic root de 8 thuas i codarsnacht 2. So therefore ní raibh ach pointe, ní raibh ach pointe amháin. So only one turning point. Tuigeann tú sin anois? Right? Now, arís d squared y dx squared. Now, nuair atá tú ag obair amach d squared y dx squared, tá tú ag déanamh do seo anseo. So arís tabhair do x suas, so tá tú back really, tá tú ag dul a dhéanamh d squared y dx squared do, do seo anseo. So dy dx de 1 sin 0, dy dx den gcuid sin so minus 3 fá minus 8 sin 24, x to the minus 4. So arís tá d squared y dx squared codarsnacht 24 x i lúide 4 méadaithe fá 1. So freagra, gheobhaidh tú 24 os cionn x i gcuarta 4. Ok, so sin do d squared y dx squared. Now, arís tá mé ag cuartú le x codarsnacht 2. Ag x codarsnacht 2, So cuir isteach 2 anois, so gheobhaidh tú 24 os cionn 16 which tá níos, níos mó ná 0. So 24 os cionn 16 níos mó ná 0. Ok? So arís, obair amach do phointe. So gheobhaidh tú y codarsnacht, gheobhaidh tú y codarsnacht 2 móide 4 os cionn 2 cearnaithe sin 4 thuas i codarsnacht 3. So the turning point. Gheobhaidh tú neimhní ar 2 le 3 agus arís because tá sé níos mó ná 0 tá sé ina íosphointe. Cá bhfuair tú an 2 ag an tús? Anseo. Anseo. So that's your turning point. Cén dóigh a oibríonn amach turning point? So minic cuireann tú an dy dx codarsnacht 0 because it has a zero slope. Tuigeann tú? And then má théann tú seo codarsnacht dy dx codarsnacht 0, so cuir sin codarsnacht 0 and solve for x. Bhí sin duit the turning point. Tá sin ok ag aon duine. So tá tú ag críochnú ansin le pointe 2 le 3 agus tá sé ina íosphointe. Right, raghaimid ar aghaidh go dtí ceist uimhir a 7. Sin agat, Aisling? Yeah. Right. Ceist uimhir a 7. So tá y codarsnacht x cubed plus ax cearnaithe y codarsnacht x cubed plus ax cearnaithe lúide 9x móide b. Now, tá sé ag tabhairt dúinn turning point. Tá local max, so tá íosphointe ar uasphointe aige ag lúide 1, so tá uasphointe ag lúide 1 le 11. Ok. Find the values of the constants a and b. So abair amach A agus B agus ansin find the coordinates of the local minimum point. Right, so chéad rud a dhéanfaimid faigh dy dx. Síle, ag iarraidh sin a dhéanamh amach domh. So 3x cearnaithe, móide. 2ax, maith thú, lúide, lúide 9. Ok, now, tá 'fhios againn go bhfuil turning point ag sin ag x ar nuair atá sin uilig cothrom le 0. Tá sé turning point. So arís cuirfimid isteach 3x cearnaithe móide 2ax lúide 9 cothrom le 0. Right? Now, arís tá 'fhios againn go bhfuil turning point sin ag x cothrom le lúide 1. So ag, so dy dx ag x cothrom le lúide 1, tá 'fhios againn go bhfuil sin ag dul a bheith cothrom le 0. So gheobhaidh tú 3 fá lúide 1 cearnaithe plus 2a fá lúide 1 lúide 9 cothrom le 0. Agus anois gheobhaidh muid value a. So gheobhaidh tú 3 lúide 2a lúide 9 cothrom le 0. So gheobhaidh tú lúide 2a cothrom le 6, a cothrom le lúide 3. Ok, so anois tá value a againn. Cén dóigh a gheobhaidh muid value b, bhfuil duine ar bith á d'inse domh? Mícheál, what do you think? Cén dóigh a gheobhaidh muid value b anois? Tá go leor eolas againn anois le value b a fháil, but cén dóigh? Bhfuil duine ar bith á d'inse domh? Úsáid an chéad chothromas, yeah, tá y cothrom le seo, right? So má úsáideann tú an chéad chothromas, tá y cothrom le x ciúbaithe plus ax cearnaithe lúide 9x móide b. Ag an bpointe lúide 1 le 11. So sin do x, sin do y. Tá luach x, y agat agus tá 'fhios agat, oh, gabh mo leithscéal. Tá luach x agus y agat, sin lúide 1 agus 11, so cuir sin isteach sa chothromas. So gheobhaidh tú 11 cothrom le lúide 1 ciúbaithe, Tá A cothrom le lúide 3, so lúide 3 fá lúide 1 cearnaithe, lúide 9 fá lúide 1 plus B. So gheobhaidh tú 11 cothrom le lúide 1, lúide 3, móide 9, móide B. So tá B cothrom le, so arís gheobhaidh tú lúide 1, lúide 3, sin lúide 4 plus 5, so gheobhaidh tú 5, so B cothrom le 6. So gheobhaidh tú B cothrom le 6. So anois tá A agus B agat. Ok? Bhfuil aon duine ok leis sin? So anois tá an chothromaid againn, cén dóigh a gheobhaimid coordinates don local minimum point? Just tar leat do dy dx, cuir isteach do value A and solve. Ok? Now, so tá dy dx cothrom le 3x cearnaithe lúide 6x An-an-alright cá fuair mé lúide 6x cos tá a cothrom le lúide 3 fá 2 sin lúide 6, x lúide 9. Cuir sin cothrom le 0. Factorise minus 2x lúide 3 cothrom le 0. Factorise gheobhaidh tú x fá x 1 fá 3 minus agus plus. x cothrom le lúide 1. ar x cothrom le 3. So bhí lúide 1 againn, so the other turning point is 3. Ok, now, an pointe casadh eile, tá y cothrom le 3 ciúbaithe minus 3 fá 3 cearnaithe lúide 9 fá 3 plus 6, agus tá b cothrom le 6. So tá y cothrom le 27 lúide 27 lúide 27 móide 6. So tá y cothrom le lúide 21. My apologies, coinním dearmad, tá sé go mór sin agam. Thig libh labhairt ar Aisling. Thig libh i gcónaí suí in aice liom anseo, Aisling, do iarraidh. Alright. Tá dó. Ok, so your turning point eile is lúide 3, ó 3 atá ann, gabh mo leithscéal, plus 3. So freagra 3 le lúide 21. And there's your other turning point. Now, caithfidh tú taispeáint gur local min atá ann. Well, chuir sé ceist ort find the coordinates of the local min, so obviously it has to be the local min. Cos sin an t-aon point eile atá ann. Ok, bhfuil sin ok ag aon duine? Right. Ceist 9. Yes. Local min sin íosphointe, local max sin uasphointe, maximum point. Tá sin ok? Right. Tá Síle ag goil a dhéanamh 9 anois. Cad é an chéad rud a fheiceann tú 9 Síle. Cad é a chaithfimid úsáid. Hmm? Cad é a chaithfimid úsáid fá choinne 9. Ok, plus v e to the minus x méadaithe fá haon. So tá sin cothrom le. Now má dhéanann tú sin a factorizeáil, e to the minus x bracket, gheobhaidh tú minus x plus haon. So just cuirim isteach haon minus x. So ní dhéanfaidh isteach. Ok, now sin do dy dx. Cuir sin cothrom le 0. So gheobhaidh tú e to the minus x os cionn 1 minus x cothrom le 0. So gheobhaidh tú 1 minus x equals 0, x cothrom le haon. So sin do chéad solution. Tá seo cothrom le 0 so níl solution ar bith fá choinne an giota seo. Ok? So gheobhaidh tú x cothrom le haon. Now, obair, obair amach d squared y dx squared anois. Cothrom le. So tá muid ag fáil dy dx do seo. So arís caithfidh tú fháil u agus v arís. So arís cuirfidh tú isteach u cothrom le e to the minus x tá v cothrom le 1 minus x. du dx cothrom le minus e to the minus x dv dx cothrom le lúide 1. Ok, agus arís déanfaimid d squared y dx squared. Cothrom le. So v ar u e to the minus x méadaithe fá dv dx so sin lúide 1 plus minus e or ní hé 1 1 minus x méadaithe fá minus e to the minus x. Ok, so tá muid just líonadh isteach product rule don darna huair. Ok, agus arís tá tú méadú. So arís tá tú déanamh dy dx do dy dx. Now, arís méadaigh sin amach agus arís d'fhéadfá coitianta ag an bheirt so tá tú fágtha le e to the minus x fá e to the minus x agus tá muid fágtha le minus 1 minus 1 sin minus 2 minus x. Bhfuil aon duine ok leis sin? Ok, agus obair sin amach anois ag x cothrom le 1. Tá sin ceart agam. Bhfuil sé sé sin, Sinéad? e to the minus x by 1 minus x. So tá sin ok. So tá u agus v, so tá u cothrom le e to the minus x, tá v cothrom le 1 minus x. Tá u dx cothrom le minus e to the minus x. So tá u fá dv dx sin lúide 1 plus du dx ar v 1 minus x fá minus e to the minus x. Tá rud inteacht nó á sin plus x a tharla ansin, gabh mo leithscéal, plus x. Agus minus fá minus gheobhaidh tú plus, bhí fhios agam go raibh rud inteacht contráilte ansin. So it's minus 2 plus x. Now, arís d squared y dx squared ag x cothrom le 1. Agus arís tá x cothrom le 1 thuas ag an barr, so arís tá muid fágtha le e to the minus 1 méadaithe fá lúide 2 móide 1. So freagra gheobhaidh tú lúide 1 os cionn e. So muid e síos faoin líne. So it's minus 1 over e. Aon duine ok leis sin? Ok? Now, is ok leis sin? Ok, now, arís test ansin, so cuir sin anois cothrom le, um, or test go bhfuil sin níos lú ná 0. Obviously it's minus 1 over e, so it's negative, so it's níos lú ná 0. So faigh amach pointe eile anois, so arís tá y cothrom le x, so sin 1 méadaithe fá e to the minus 1 thíos cothrom le 1 os cionn e. So pointe atá agat 1 over e fá minus 1 over e agus arís tá sin ina uasphointe ná íosphointe níos lú ná 0, uasphointe. Tá seo ina uasphointe. Bhfuil tú ag fáil a handy fá seo anois? Yeah? Right. Bog ar aghaidh go dtí ceist uimhir a 11. So 11, 13. Now, amharc an ceist 13, tá mistake sa leabhar, so just ceartaigh seo. Find the stationary point of the curve y equals x log of e atá ansin. So thig leat sin a athrú go dtí ln, or thig leat just e beag a chur isteach fá choinne log e of x atá ann. Ok, I think go raibh e beag ag missáil ansin fá choinne an base. Bhí an base ag missáil e beag ansin.